Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай яңалыктары. Студияла Алина Сәдретдинова. Бүгенге сыгарылышта. Киләһе елда Ишембайда Башкортстан нефтен тәүге асыусылар майданын үзгәртеп корыуды һәм яңартыуды проектлау башланасак. Дөньяны яшелрәк итәйек. Авылдарга тәгәрмәсле фаптар. Ишембай хуҗалыктары яҙғы сәсеүгә әҙер. Башкорт телендә диктант яҙдык. Киләһе елда Ишембайда Башкортстан нефтен тәүге асыусылар майданын үзгәртеп корыуды һәм яңартыуды проектлау башланасак. Ишембай халкы тәү тапкыр Башкорт нефтен асыусылар майданын реконструкциялау проекты буенча фикер алышуда катнашты. Сарала төрле оешма учреждения җитәкчеләре, депутаттар булды. Тыуган калаһын яраткан, уны хөрмәт иткән һәр кем яңартылган майдандың макетын эшләү, реконструкция вакытында ниндидер корылмаларны үзгәртү турында анык фикерләрен белдерде. Сарала катнашучылар төрле группаларга бүленеп эшләне. Һәр беренә зона схемаһы бирелде. Өфө калаһыннан килгән проект институты вәкилләре Сарала катнашучыларны төрле тәкъдимнәр белән чыгыш яһарга чакырды. Бүген без үзебезнең нефтьләр майданын ничек матур итеп үзгәртергә, төзергә Ишембай халкы менән үзебезнең депутаттар менән шулай организациялар итәкчеләр белән бергәләшеп ничек дизайн проекты матур итеп төзергә йөрәштек. Бүген көндә без именно Өфөнән килгән архитекторлар үзләренең төрле дизайн проектларын бергә тәкъдим итәсәкләр. Шуның өчен без именно менә бүген йыелган халык белән бергәләшеп уже общий фикергә килсәк без ничек матур итеп төзергә безнең майданды. Майданда спорт менән шөгыльләнү өчен корылмалар булдыру, паркта эскәмияләр ултырту, тир, төзү күк эшлекле тәкъдимнәр дә индерелде. Безгә сәхнә кирәк, монда артистлар килһә, обязательно ошо тирәгә сәхнә куярга кирәк. Бунда куйһак без памятникты каплайлар. Именно сәхнәне менә книжный магазин ягына сәхнә куярга. И вокруг по периметру звуковое оборудование куярга, колокола. Каждый неге, чтобы өтәнеме яңгырап торган неме үткәрсен. Шуннан тагын неме инде. Бунда тоже главный был площадьте, мин уйлайм, покрытие асфальт булырга тиеш. Потому что кар тадарсам тигәндә тадарты булмайса. И машиналар индерәм тигәндә, аппаратура индерәм тигәндә монда йөрү булмайса. Проектты тулыһынча кабул итү өчен кәмендә 3 тапкыр йыелыш үткәрү каралган. Тәүгеһендә халык тәкъдим иткән төрле проектлар караласак. Адак дизайн проект буенча фикер алышу буласак. Халык уга үзгәртүләр индерәсәк. Башкорт нефтен асыусылар майданын төзекләндерү турында проекттың исеме әлегә уйлап табылмаган. Әмма ул исем бик үзенчәлекле буласак. Тидәр проектты төзүчеләр. Объектты яңарту республика башлыгы Ради Хәбиров кушу буенча планлаштырылган. 2022 елда Башкорт нефтен табуга 90 ел тулуды билдәләгәндә Ишембай калаһының Үҙәк һәм төп майданы өр яңынан үзгәрү кисерәсәк. Хәнә Максутова, Арсен Рахмангулов, Ишембай хәбәрдәре. Узган шәмбе Ишембайдарда экология милли проектына ярашлы Яшел Башкортстан бердәм республика һәм Хәтер баксаһы халык ара акцияларына кушылды. Уның сиктәрендә калабызның һәм барлык авыл биләмәләренең төрле мөештәрендә юкә, усак, кайын, шыршы, карагай, алмагас үсентеләре ултыртылды. Агас ултырту акцияһында хакимият вәкилләре, студентлар, мәктәп укучылары, ирекмәндәр, Баш РТС, Сервис Плюс, Макар урбан хуҗалыгы һәм башка предприятиялар хезмәткәрләре катнашты. Шул ук вакытта калабызның Еңеү паркында Бөек Ватан һугышының башлануына 80 ел тулы уңаеннан алмагастардан Хәтер баксаһы булдырылды. Зәки Вәлиди исемендәге скверда өмәселәр Макар урман хуҗалыгы питомнигынан алынган 25 төп карагай ултыртты. Көнгә караптан бик тә күңелле, сагу сара бара, бында инде бер концерт та оештырганбыз. Агачлар ултырту ул бик тә мөһим эш. Шундай мөһим эштә мин катнашуым өчен бик тә шатмын. Ошо ултырткан агачлар барыбызга ла күбрәк кислород биреп, калабызды ямьләндереп, яшәреп, ныклап тамырланып үсеп китәләр ине. 3000дән артык кеше катнашкан сара һәр кемдең күңеленә хуш килде. Ул бөтә район халкының бердәмлеге, татулыгы истәлеге буласак.
Тажлы вирус инфекцияһын кисәтү максатында вакцина эшләүҙе еңеләйтеү өсөн Ишембай районы ауылдарына мобиль фельдшер-акушер бригадаһы сыға башланы. Эштең был алымы район үҙәгенән йыраҡта урынлашҡан ауыл халҡы өсөн айырыуса уңайлы. Сөнки яҙ етеп баҡсалар, кәртә-ҡуралар ҡарҙан әрселеү менән ауыл халҡының мәшәҡәттәре бермә-бер арта. Күптәрҙең ҡалаға барып йөрөү өсөн ваҡыттары ла ҡалмай. Ә былай рәхим итегеҙ, тәгәрмәсле ФАП үҙе килеп етә. Был көндәрҙә Верхотур, Алаҡай, Кинйәбулат ауылдары халҡы ошондай хеҙмәттән файҙаланды ла инде. День рождения 20.09.62. Ишембай районы ауылдарына сыҡҡан медицина хеҙмәте тажлы вирустан прививка ятырға теләгәндәр өсөн ГАМ ковид ВАК Спутник 5 вакцинаһы тәҡдим итә. Мобиль фельдшер-акушер машинаһы ауылға килеп туҡтау менән уның янына сират теҙелеп тә китә. Я считаю, что по-другому эту болезнь не победить. Нужно всем вакцинироваться. Где-то 60 человек записались на сегодня. Это только по Верхотору и Рамадановке. Еще плюс будет Кузнецовск сегодня. А в первую очередь кто прививается? Ну, все желающие. Ковидтан вакцина яһату 2 этаптан тора. Беренсе тапҡыр прививка яһатҡан кешегә икенсе дозаны 21 көн үткәс эшләргә тейештәр. Белгестәр әйтеүенсә, ампулаларҙағы штаммдар да төрлөсә. Беренсе тапҡыр прививка эшләткәндән һуң кеше үҙендә бер хәлһеҙлек тойоуы ихтимал. Шулай уҡ ҡан баҫымының тоторҡһоҙлоғо, тән температураның күтәрелеүе мөмкин. Ләкин был хәүефле түгел, тиҙәр врачтар. Бүгенге эшләгән вакцина ковид ВАК вакцинаһы сығарыла Уфала, Уфавита предприятиеһында үҙебеҙҙең вакцина. Мөһимлеген әйтеп торырға түгел, оло йәштәге кешеләргә бигерәк тә ныҡ кәрәк вакцинация, сөнки улар ковид инфекцияһын ауыр кисерәләр, и һуңынан уларҙың осложнениялар барлыҡҡа килә. Шулай уҡ йәштәргә лә ауырымаһындар өсөн вакцинация үтергә саҡырам барыһында. Шулай уҡ бындай ваҡытта укол урынына һыу тейгеҙергә, мунсаға кереп сабынырға, спиртлы эсемлектәр ҡулланырға ла ҡәтғи тыйыла. Тәүге 2 көндә физик эш эшләүҙән, спорт менән шөғөлләнеүҙән дә баш тартып торорға кәңәш ителә. Табиптар айырыуса йөрәк ҡан тамырҙары, шәкәр диабеты, яман сир һәм башҡа хроник ауырыуҙар менән яфаланған, иммунитеты түбән булған кешеләргә лә тәү сиратта вакцина яһатырға кәңәш итә. Вакцинаны 18 йәше тулған һәм унан өлкән кешеләргә эшләйҙәр. Район халҡы вакцина эшләтергә теләк белдереп, үҙәк дауаханаға мөрәжәғәт итә икән, мобиль фельдшер-акушер пункты тиҙ арала шул төбәккә барып та итә. Сибәғәт Рахманғолов, Елена Рей, Илназ Бекҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ҡар иреп, көндәр йылыныу менән ауыл хужалығы эшсәндәре яҙғы баҫыу эштәренә дәрәү тотондо. Райондың ауыл хужалығы предприятиялары дым ҡаплауҙы тамамлау өҫтөндә. Шулай уҡ ужым һәм күп йыллыҡ мал аҙығы культураларын тырматыу, өҫтәмә туҡландырыу, орлоҡ ағыулау ҙа алып барыла. Бар хужалыҡтарҙа яҙғы сәсеү эштәренә әҙер. Беҙҙең ижади төркөм Лейтер Крәҫтиән фермер хужалығында булып, яҙғы сәсеү эштәренә әҙерлек менән танышып ҡайтты. Тулыраҡ Хәнә Мәҡсүтова сюжетында. Лейтер ауыл хужалығы предприятияһы ырлыҡсылыҡ хужалығы булып иҫәпләнә. Шуға ла сорт яңыртыу һәм элиталы культуралар үҫтереүгә ҙур иғтибар бирелә. Райондың гына түгел, республиканың күп хужалыҡтары, хатта күрше өлкә предприятиялары сифатлы ырлыҡты тап ошонан ала. Бүгінгі көндә мына производитель ырлыҡлар сатау республиканың территориясында и за пределы республики. Шоколадта засыпаться етілген семена арпа, бүгінгі күнде память шепелева сорты, элита. Сәсуға полностью әдір, біта кондиция бойынша соответствует требованию ГОСТа. Хужалыҡта ырлыҡ киптереү комплексы төҙөлгән. Яҙғы сәсеү эштәре башланыр алдынан иртәнән алып, кискә тиклем эш тынмай. Был иген киптереү агрегаты. Ошонда бер юлы 20 тонна иген киптерелә. Иген ни тиклем ҡоро булһа, ул шул тиклем тиҙ кибә. 62 градуста киптерелгән ырлыҡ таҙартыу цехына оҙатыла. Ауырыу ырлыҡтар ҡалдырыла. Иң эреләре, тустары сәсеү өсөн һайлап алына. Әле иген әҙерләү сәсеүгә. Әле арпаны үткәрәбеҙ. Мана хәҙер үткәреп үткәс, былайға күсәм. Арпаны нисек ҡайҙа үткәрәһегеҙ? Мына шушы варсада, мына интәдә таҙартыла мына беренсе тачиска. Анан таҙартыла мына. Анан
Всегда подать через треть трейер калибрует. Уже чисто семена, бір формат тігіні игіні сығара. Шубын отделяет, вақларын, әрелерін тігіт, калибрует. Калибровка называется. Бұл агрегатта бір сағат үсінті 8-10 тонна игіні өткәріп семенаға әзірлеп бұла. Шуңа, пока уже сәсу мұна башлана, уже пасуға сыға башладылар. Шуңа өлгіртірәге керек. Хужалык басуларында эш кайнай. Әлеге вакытта күп еллык үләнде тырмату эшләре лә бара. Кар яңгыгына иреп бетүгә карамастан, ер кипкән. Шуга ер эшчәннәренең кәефе һәйбәт. Литр хужалыгында Илнур Мөхәммәтьянов 5 ел эшләй. Иң алдынгылар рәтендә үз эшен һәйбәт белә. Механизатор эшләре моны белән, моны ничә ел сәсәбез, моны 2 гектар үләнебез бар. Ничә ел монда уже без моны Барнава итәбез. Бу эш яклары һәйбәт. Мына 2 гектар МТЗ-82, 2 цепка, мына 2 белорус эшләйбез монда. Ошу бүген кискә хәтем ошу эшләрне бетергә тырышабыз инде. Мына бер баруны мына цепкалар белән мына башкарабыз инде эшләрне. Күп еллык үсемлекләрдә тырмап, суп үләннәреннән тадарткан суларга 1 гектарга 50 килограмм исәбеннән ашлама таратыла. Хужалык агрономы Анатолий Лиманов әйтүенчә, бындала эшләр бик елдан бара. Ашлама кертү өчен 2 агрегат ялеп ителгән. Нисәсәң шуны урырһың диләр. Быелга һава торышы басу эшләре өчен ыңгай буласагы һәм сәсү компаниясының уңышлы үтәсәгенә шик юк. Без язгы сәсү эшне әзер, көндәрнең яхшыруын гына көтәбез. Тидәр Лейтер хужалыгы хезмәтчәннәре. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. 24 апрель көнде башкорт теленән халыкара диктант 2021 акцияһы узды. Дөнья кимәлендәге күркәм сараның оештыручылары Башкортстан Республикаһы Мәгариф һәм фән министрлыгы башкорт телен һаклау һәм үстерү буенча автономиялы коммерцияга карамаган оешма Бөтә дөнья башкорттары курылтайы җәмәгать берекмәләренең халыкара союзы. Башкортстан Юлдаш телевидениеһы телеканалында, бәйләнештә социаль селтәрләрендә, YouTube видеохостингында диктордар диктант текстын тура эфирда укыны. Ишембай халкыла быел дәрәү кушылып, халыксан акциянан ситтә калманы. Якташтарыбызның акцияла онлайн гына түгел, офлайн форматта катнашу мөмкинлеге лә булды. Калабызның үзәк башкорт китапханалары ла ошо халыксан проектка кушылып, быел да шыгырым тулы аудиториялар йыйды. Ошондой диктанттар ел сайын булып торган иде, чөнки башкорт телен безгә белергә кирәк, балаларыбызга да белергә кирәк. Ошо диктантты оештырган үзәк библиотека системаһына безне йыган өчен, сакырган өчен зур рәхмәт. Бик фәһемле, бик һәйбәт эш булды дип әйткә килә. Рәхмәт. Башкорт телен өйрәнүгә игътибарны ялеп итү, уны Башкортстан Республикаһында, Рәсәй Федерацияһы субъектларында һәм сит илдәрдә таныту һәм популярлаштыру максатында оештырылган акция Ишембайда бик матур, югары кимәлдә үтте. Диктант язуда катнашучыларга сертификаттар сайттагы шәхси кабинеттары я электрон почта аша бирелә. Безнең китапханалар был диктантка алдан әзерләнде. Безнең бөтә техник сараларыбыз бұл эшкә ялеп ителде. Специалистларыбыз алдан әзерләп куйды бөтә оборудование. Һәм авыллардагы китапханаларыбыздагы безнең коллегаларыбыз авыл халкы менән, балалар менән эшләнәләр һәм улар да бүген диктант язалар. Ошоның менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарга тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.